Ablavemadar, atidilogot, aneketes degat bagam melarfedar. Aujourd'hui, comme la dernière fois ça vous avait plu, on fait un peu de grammaire. Et on va parler du singulatif en breton. En breton, comme dans beaucoup d'autres langues, on utilise du singulier quand il y a une chose et du pluriel quand il y en a deux. Ça consiste souvent à ajouter quelque chose. Donc le pluriel, c'est le nom le plus long, comme dans pot, podo. Cependant, en breton, on a aussi des noms qu'on appelle des noms collectifs et qui, à eux tout seuls, indiquent un ensemble de choses. C'est le cas par exemple de pour. Pour, ça veut dire des poireaux. Pour parler d'un seul poireau, on utilisera pourraine. Ces noms sont souvent des noms de plantes. Le mot le plus court indique l'espèce, un groupe d'individus de cette espèce, et le mot le plus long, qui finit en en, indique un individu, un spécimen. Donc on aura non seulement pourraine, mais également goué, gouézen, et également rose, rosen. Et oui, c'est pour ça que ta cousine s'appelle Rosen et non pas Rose, parce que c'est une rose unique parmi toutes les autres. Par extension, ces mots peuvent aussi désigner la matière et l'objet fait dans cette matière. Par exemple, guer, gueren. Si vous êtes en Bretagne et que vous aimez vous promener, ouvrez l'œil parce que ces noms, il y en a un petit peu partout.